Mari Alkatiri konsidera deklarasaun AMP inválidu, tanba rezultadu eleisaun antesipada iha Oekusi hatudu partidu Fretilin mak sei forte, kompara ho koligasaun AMP ne'ebé forma husi partidu tolu. Alkatiri dehan nia rasik mak iha kompeténsia atu deside hodi sai husi Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Afinál, eleisaun ne'e nasionál ka eleisaun ne'e Oekusi nian? Hah? Uluk ha'u bá iha ne'ebá, mós Fretilin lakon ki'ik liután. Ha'u la'ós dehan ha'u atu mantein nafatin, ha'u dehan sira-nia argumentu mak la válidu. Ha'u-nia desizaun ne'e, ha'u mak hatene ha'u tau desizaun saida. Agora, sira-nia argumentu ne'e tuir lei la válidu. Eleisaun ne'e ba Oekusi ka eleisaun ba nasaun tomak? Se ba Oekusi mós sira-nia votus ne'e ba na'in-tolu, signifika ida la to'o 7000, Fretilin 10.000 e tal. Eh? Entaun Fretilin mak forte liu mós iha Oekusi. Hanesan nivel partidáriu, Fretilin forte liu, forte liu nafatin iha Oekusi. Servisu polítiku deklara dehan katak kuandu la hetan to'o 20.000, entaun sei la fila. La iha kompromisu buat ida. Ne'e ha'u kria harimar, tanba ha'u husu 18.000, sira dehan bele halo 20.000. Entaun ha'u dehan, ai, se la to'o 20.000, ha'u moe atu mai. Ha'u la'ós dehan la atu rezigna. Lalika, lalika inventa palavra. Antes ne'e, Prezidente AMP Kay Rala Xanana Gusmão no portavós Taur Matan Ruak liuhusi konferénsia imprensa husu Alkatiri atu rezigna an husi Prezidente RAEOA molok primeira reuniaun Konsellu Ministru oitavu Governu. Isaías Fernandes, Lamberto da Silva, GMN.